Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Jun 2022. Din ibát mazé 28 tarík, 28 tarík Me zibá asé, híbar mazé Ma Thida Tong hoódde híbare rep goijjé buli hoiyóre musolmanor fuainde. Tóile hoijja tuli aite aite 28 tarík Me lóti 29, 30, 31, 1, 2, in bicí ol-zol soledde thaim. 13 Jun 2012 cúru óiye haçahaçi, maramari, fuçafuçi musolmanor uore Moge. Tóile aijja bicí din ol fatari, mani ki uza-uzi soledde, dureddáre musolman ókkolore zale, ale gale, zalot mazé haçer, marer. Hone? Mog ókkole. Héndilla Mog ókkol loiyóre mili táa foribó, en hoódde yián óiye de uggúa polisi. Polisi óilde mani cíyanai eri. Cíyanai óilde ki? Mani mili táiyum, añára ítarallói mili táito sair, en hoóidde yián óilde ki? Insaniyot daháito saidde duniyare. Ken? Mani uore zodi raçu guñçi táke, nise zuta no táile raçu guñçir honó izzot no táke. Ar dheli ham gore de gorib dukki manúic ziín asé, híine Rolex guñçi átot di faida nái. Kiyá? Fúza rong zaibo, hoó zaibo, fúzat bazi óre. Tóile hoódde ki, manúic bútore ze ene bók goi, uottú ki goittó saádde? Mani insaniyot daháito saádde. Insaniyot daháile duniyair mazé hodún award fa. Duniyabi award hodún fa, ziínor zoriya manúic híine ki gore? Manúic híinor izzot bolon ó, uñsol ó duniyair mazé. Mani ki óilde izzot hoódde Allaye dede no, hodún bondaye dede, bondar mehénnotor zoriya bondaye fade. Bondaye ziyánor uore mehénnot gore, yíanor mazé Allaye hókum gore. Hénri. Gas bañcóre fuñza goillé, gas bañcór áta faida diyar, meçir fuñza goillé, meçir áta, meçire biccác gore fán goríyore, de asé meçi fuñza gorédde hítarar áta meçittí faida tulédde noné, tará íbare sibi dóri roiyé dé. Héndilla ari. Toi añárar kissú maincé insaniyot dahár, hóde Mog loi mili táko. Hoto cúndor accá kásá thaim soledde, de asé, dec soledde, héndilla ekkán thaimor mazé. Honó ekkán matamati, de asé Mog musolman hoiyóre honó ekkán dóradóri nái de, héndilla ekkán nirole soler hoddúa, nirole soledde ekkán thaimot. Accá notor mazé. Ene, tóile 28 tarikká zibá musolmanor, íba maiyafua musolman, keme musolman deri musolman híine te kual háiye. Tóu te tará jonnotot zaibálla buli ore sar, kissú Kuranotte kissú maner, kissú no maner. Kiyá, hijab izzot guri rakó, maiyafuaindóre, de asé sóoli rakó, en hoiyé de yíano Kuranot. Toi de asé nuwas aiccé de yó Kuranot. Nuwasore foroz hoi di beçáiye, yián hono foroz hoiyóre di no beçába. Yián hámaká gura fore hoiyóre di beçáiye. Izzot Kuranot aiccé, tuáñra hijab goró, tuáñra, de asé porda goró, en hoiyé. Lekin híyanor bar kuli. Nuwas fore, kissú fore, kissú no fore, zettáran fore, ettáran ire, lekin Allaré mani en hoór, Kuranó fore ítara. Ki gore? Kuranó fore. Toi mogor izzot no gure. Toi izzot hoóde yián no guronor zoriya ítara repor cíkar ó, burair cíkar ó. Tóile cis híyan eto accá kásá soledde héçe Moge musolmanor fiçor uore kira bañibolla buliyóre hé de asé, íba goilló de. 13 Jun 2012. Mogor Rohingyaye toó ki hoór, hoódde ítarallói mili táko. tarálloi mili táko, mili táile faida táiba, mili táko tarálloi. En hoór. Hían uán dahár en hoiddé. Duniyabittú basibólla, híba uggúa kimoti manúic bonibólla. Lekin yíane añáráre honó faida nogoríbo. Kobi kobi chance hoódde boulote biya goitté cúndor gogorá foré, thiañr thal diyére biya gorí nofaré. Thiañr thal di biya goillé bou hala fori zagói, dhena musara fori zagói. Toi biya zindi bosór mili ebbar gorá foré dé. Kuri aitto, 100, 200 biya gorí nofaré. Te tálai chance pe das, wokto faiyé dé ottór mazé añára zibá niki hala bou ká aintam thiañlla buli óre. Hotá buzón niya? Thiañlla buli hala bou ká aintam. Hala bou no aníyum. Gorib gondattú cúndor cúndor maiyafuain ókkol górot fori roiyé. San, golot loiyóre faní háile de asé, faní dahá zaibou de héilla. Híin no loizar, thiañlla uba loizar goi de no ne, thiañ háram no sine, hálal no sine, kiccú no sine. Añára inka goittám, añára ekkán ciz asé de ki, añára to wokto fai, añára to sedena deháiballa buli ar wokto nai. Añára to insaniyot deháiballa buli ciz íba nai, thaim íba nai. Añára wokto faiyé de ottót nizor gúa bak kurailo, zibá Moge lor ehón. Mogor loi milo en hoór, Mogor loi milo en hoór. Tuñí fit dileyó Moge no miler, fisóttiyó no miler, tuñí muún dileyó, muúntiyó no miler Moge. Kiyá? Musolmanor loi hoóñtte milir. Eçé endila aite uggúa, zaite uggúa, Mogottú fori roiyé dé, eçé koum dhail foille git forok buli hoi nizor Mogor loi miler, Bormar loi miler, kiyá Murung loi miler. Lekin Musolmanor loi ítara milto no sar. Musolmane hoódde ki, Mogor loi milo, Mogor loi milo, muúntu milile milo, fisóttu milile milo. Mogor loi milo. Ín hone hoódde saf saf maincé, ziíne dui tin kelas foijjé. Ziíne dui tin kelas foijjé. Óite fare kissúye noforiyóre neta óigiyoi, matiyóre. Ar kissúye de asé hénten eriya hítara hoódde. Mogor, macállah, koum endila de. Muúntu uggúa bidiyo deikkó de óibo onora. Bidiyo híbar mazé soó duniyar mazé. Bak uggúa óileyó kafi. Cót cót mucór sangolla buliyóre. Keén hoódde, bak uggúa óileyó kafi, cót cót mucór sang, gorur sang, januaror sangolla buli. Kiyá bak hoódde, híba bak. Kuñiroré bari mara de bagoré bari mara forok asé. Kuñiroré bari maille ghe goríyoré de asé, ghe geçaiyóre laçí sai hoóñri dóribo. Laçí marodde híba sai no, laçí sai. Zodi bagoré lati mare ka, hum, hoçé direct action. Laçí ibár gujja hoçé, héçe action goríbo de. Bak, bak hoódde kiyóre no dhora de, ibá bak. 100 zon tok goi, 500 zon tok goi, 10 zon tok goi. Ibá bak, no dhora. Direct action goríbo hoçé, laçír gurat. Ibá operation óiye honti, ibá marer honti héçe. Lekin kuñire kiyá? Toi tala kuñir no boinno, bak bono. Chance faiyó de ottót himmot goró. Himmot goríle híyanottí faida uthái faribá. Mogor loi mila no foribó. Moge zodi tuáñr loi no mile de óile. Ar hín eto pak sak cis ó no. Pak sak zodi cis óito, uggúa musolman loi milon hoilé, muúntu fisóttu duni dahottú mili faittá. Lekin Mogor loi milon nan, Bormar loi milon nan, ítara zottót musolman no, ítara najayez milibó. 70 bosór lóta najayez mili aiccé dé. Ho bosór? 70 bosór lóta najayez mili aiccé dé Bormaye, Moge. Lekin Moge yar bout agottú lóti, Bronkái, Som Bronkái ókkol lóta de asé, Moge, de asé musolmanor loi najayez mili aiyé dé. Ailla chance or mazé udda, woktor mazé udda ken aijjó Mogor loi milon hoór. Insaniyot daháibar wokto asé né? Bak kuraiyóre nizor gán dóro, faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.